Martin Barrebel agus fáilte an vlog agam. Tá fisacham go bhfuil fiáin nach go bhar ceistena chur thugam go dhéon timir a níimi malt an dói spáteal a hagam, agus mar sin sa bhídeo seo níimi malt. Ag an páistich féimi mí ra go bhfuil malt go bach fata, agus féimi gan bé dalsa nas áta nó nas ísle nad rúlan. Mar sin is déagúid dalt a bhruiseach roinne an an dá fast. Chan ec an roinne bhí bullach déireach ag cúl do chin. Agus bruiseach amach é. Agus mar sé nas as a rúid sa a roinne na chomó an an elastic déine. An tuamh nas ar a rúid agus sin an chlí tuamh chlí ránsa scas go bhfuil mí deas lábach. Mar sin an tuamh ha nas ar a rúid. Dealaigh sin fod a chluis go crún do chin. Bruiseach ag go bec agus déan dúil. Na malt hain níimi an dúil is stocha le nó san tresah farst ach stocha déan an dúil go éire do rúlan. Agus na rah drach me dhéan elastic cha bechór gut elastic a chur ann. Mar sin aníis bhí dúil cúil ann fascer de í agus bí páirt fata na smó ann ag cúl do chin. Dealaigh sin, roinn sin an an dá fast ó bun do chin go thart do chluas. Stocha, channe le cudarmach a bhí precise a seo, déirich bíú a déanamh dúil eile leis a thula le fast dult. Agus sin é déan dúil eile. Agus chlachcí tú an dúil cúil mar an tresah fast déan dúil mór. Agus déan sin déirich go críoch dult. Déan sin déirich go críoch dult. Agus an uair sin déan déirich in anrut leis an roinn eile. Déan dúil cúil agus chlach an dúil cúil mar an tresah fast déan dúil mór. Níiste bí dúil bec is gach le do chin a dul ann an dúil mór. Agus mar sin bí dá rúil ann ag bun do chin agus bí lávan ann ag crún do chin. Sin an rud as cudramiche an dóig roiig seo. Mar sin thuis an dá rúil agus crosc iad. Agus bíú a léasar dalt cholachrí brog mar sin crosig iad agus crí iad trá na lávan a hawn san na dalt. Agus taring go dlú iad. Agus déan sin a réist sa réist gus nach bí falt ann. Agus déan snaim. Déirich snaim granny. Stocha 3 nó 4 raibh. Agus pasc an snaim
ffordd dalt. Agus sin é. Sin dalt déanta an an dóis spatial a hagam gon elastic. Agus tá seo go mar powerstal, agus bí seo a marsing fat dain o 3 lion. Gunachil breg. Agus ha powerstal a bhí nad chatal le dalt mar seo. Sin é. I mean, dachas gon de chorst an tutorial seo.